Halo hai sahabat Ossel, bertemu lagi dengan Ans di Ossel Machinery. Sesuai judul pada video kali ini, banyak sekali yang bertanya kepada kami seputar mesin susu kedelai ini ya. Seperti cara perawatan dan cara mengganti spare partnya, yaitu seperti batu giling dan saringannya. Saya akan membantu menjawab, tapi sebelum lanjut jangan lupa untuk subscribe dan klik tombol lonceng di bawah ini dulu ya. Berbeda dengan blender yang menggunakan pisau untuk menghancurkan biji kedelai, mesin pembuat susu kedelai otomatis ini menggunakan sepasang batu giling yang digerakkan oleh motor bertenaga listrik. Saat mesin dioperasikan, sepasang batu giling tersebut akan menggiling dan memeras biji kedelai dengan kekuatan dan irama yang konstan. Adanya saringan akan mengatur supaya sari kedelai dan ampasnya yang terpisah dengan sendirinya. Dan selanjutnya mengalir keluar melalui dua saluran yang berbeda. Dengan teknik penggilingan basah, biji kedelai akan digiling menggunakan mesin ini akan berbentuk lebih kental. Seperti yang kita tahu, setiap kali penggunaan mesin susu kedelai diharapkan untuk segera membersihkan batu giling dan juga saringannya. Selain demi keawetan mesin ini, tujuan lain dilakukannya pembersihan ini adalah supaya sari kedelai yang dihasilkan untuk pemakaian selanjutnya tidak berbau. Ya udah yuk, nggak usah lama-lama, langsung aja kita ke cara perawatan dan mengganti spare part mesin susu kedelai otomatis Ossel ini.
Nah, sahabat Ossel, jadi itu tadi ya cara perawatan dan penggantian spare part yang ada dalam mesin susu kedelai otomatis Ossel. Cukup mudah dan bisa dilakukan sendiri di rumah kan tanpa memanggil tukang servis. Biar nggak ketinggalan video terbarunya Ossel Machinery, jangan lupa untuk like, subscribe, dan klik tombol lonceng di bawah ini ya. Cukup sekian video dari Ang, semoga bermanfaat. Terima kasih dan sampai jumpa.